İbrahim Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam, sağ olun. Siz yaklaşık şimdi bir aydan beri bizim horlama protezini kullanıyorsunuz. İlk geldiğinizde çok ciddi sıkıntılarınız olduğunu söylemiştiniz. Öncelikle bu sıkıntılarınızı bir anlatır mısınız? Neler yaşıyordunuz? Sürekli bir yorgunluk hali, yürümek bile istemiyorduk. Araba kullanırken uyuklama. Oyun sorunum var benim. PlayStation oynarken bile arkadaşlarla uyuyorduk. Yani sürekli uyukluyordu. Evet, sürekli bir yorgunluk hali vardı. Peki ne kadar uyusan da faydası olmuyor muydu? Yok yani günlük 14 saat, 15 saat uyuyordu ama yani uyku, ancak belki o zaman toparlamıyordu bile yani. Peki başka bir rahatsızlık var mı böyle tansiyon şey gibi? Yok ama sanki böyle bir şekerden şey yapıyorduk gibiydik. Bu ara o da. Biz yani bir problem yok. Evet. Hatta şaşırdık ilk akşam ben. Tamam. Şimdi sürekli uyukluyordunuz. Uyur gezer gibiydiniz daha doğrusu. Evet. Ondan sonra bizim protezi kullanmaya başladınız. Öncelikle sizin gözleminizi söyleyin bize. Sonra da çevrenizdeki insanların gözlemini söyleyin. Tamam şöyle yapalım. Şimdi bendeki şöyle bir durum oldu. Ben çok rahatladım. Yürümek istemeye başladım. Evet. Çok rahat bir şekilde bu sefer dükkanda uyumamaya başladım. Uyuklamam olmadı hiç. Eşim de rahatladı. Daha sonra eşimle birlikte dükkanda da elemanlarla da arkadaşlarımızla da bir dinçlik, göz açıklığı. Eskiden şöyle bir sürekli uyku halimiz vardı. Hepsi gitti. Herkesin de söylediği gibi. Yani çevrenizdekiler sizdeki bu değişimleri... Tabii farkında. Hatta çoğu arkadaşım da şu an 2-3 arkadaşım var bekliyorlar yani. Evet, güzel. Son şeyi bekliyorlar. Evet, tamam güzel. O zaman bu kısa yorumlarınız için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Bir sonraki seansta görüşmek üzere. Sağ olun.